meeskond, kellel me kaotasime ja kuna me kaotasime kindla põhjuse tõttu teises mängus, me teadsime, et kuidas seda mängu nende vastu mängida ja nad mängisidki täpselt samamoodi, nagu nad mängisid esimeses mängus ehk jooksid ju väga palju ilma pallita ja palliga ja vahetasid kohti palliga mängus ja tegid küllaltki kõrget survet ja väga agressiivset, et olime selleks valmis. Mäng alguses oli natuke keskel raske. Esimene poolaeg suutsime neil ühe väravaga kostitada, mis tuli sellisest kontrast ja siis ütleme, kuna ilm oli soe ja väljak oli küllalt kõva, et see füüsiline koormus, mis mängijatele langes, oli väga suur nii mõlemale meeskonnale. Ja teine poolaeg oli ütleme, selline küllaltki kannatuste rada ja jälle mõlemale satsile, et vastane seisust tulenevalt surus ja me siis ütleme, kaitsesime enamasti. Värava võimalusi, selliseid kindlaid teine poolaeg nii tohutult kummagile need mõned üksikud tulid, aga meil tekkis väga suur probleem keskväljaga, kuna pidime kõik kolm keskvälja venda ütleme siis, et me ei tahtnud need vahetada välja, aga asjade käik siis vigastused või mingid muud põhjused sundisid seda tegema. Ja siis enam meil põhimõtteliselt ei olnud ühtegi keskvälja mängijat, kes on selle harjunud mängima ja tekkis sellist raskusi nagu iseenda mängu mängida. Et kui me võitsime palli, et siis keskvälja meil põhimõtteliselt nagu kasutada ei õnnestunud. Ja lõpus ei saanud ka ees enam palli püsima ja siis tuligi mingi hetk see kuskil, mäletan, kus 85 ja mingi selline minut, kui üks meie mängija sai võitluses viga, oli väljakul pikali ja karjutati, et lööme palli out'i, lõpuks läkski see palli out'i ja me olime kindlad, et kohtunik peab siis pärast seda kinni, kui pall läheb out'i, aga kohtunik lasi ikka edasi mängida ja vastane karistas ära sellest meid. Siis olimegi ühe mehega vähemuses, kuna vahetused olid juba tehtud ja mingi hetk Varmintel mängu lõppu tuli pikk pall meie kasti, kus oli segadus ja Ricossetist kuidagi veeres see pall 6 kasti joone pealt lööduna väravasse, väravat ei oodanud seda ja mängu lõpus veel viimasel minutil oli meil võimalus värav lüüa, kahjuks lõime latti ja niimoodi see õnnetu kaotus tuli. Aga veel õnnetum on asja juures see, et üks mees on meil juba kipsis, sellest mängust juba hommikul pandi kipsi. Teine vend on nüüd päeval, on ülevaatus, mis temast saab põlvetrauma. Need samad vennad mängisid veel mängu lõpuni, et lõpus oli põhimõtteliselt siis kahemehelises vähemuses. Mina tahaksin, et kohtunik suudaks mängu kaitsta, aga kui need asjad lähevad niimoodi, et kohtunik ei suuda mängijad kaitsta väljakul, siis lõpuks võib olla ükskõik mis liigas niimoodi, et lõhutakse ja lõpuks polegi kellegi mängida, et aus mängija ja kõik see asjad käivad jalgpalli juurde, et kuigi mängitakse tulemuse peale. Ja Tammeka see võit, mis nad said, oli meile väga valus. Samas nad võitlesid selle võide välja ja au neile, et kasutasid oma asjad ära, mis neil võimalik oli ja mängisid niimoodi nagu kohtunik lasi.